Республикӑра ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленеҫҫӗ-ши? Шкулсенче тӗп юсав вӗҫленнӗ-ши? Вӗсем ачасене йышӑнма хатӗр-ши? Ку ыйтусене Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Надежда Никандрова пӗрлехи информаци кунӗнче уҫӑмлатрӗ. Республикӑра кӑҫал 53 шкулта тӗп юсав ирттерме йышӑннӑччӗ. Вӗсенчен 34-шӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче алӑкӗсене уҫма хатӗр. 19 шкулта вара тӗп юсав малаллах пырать. Ҫапах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен ӗҫсене вӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарта виҫӗ шкул пирки ҫивӗч ыйту пулнине пӗрре мар каласа кӑтартнӑччӗ-ха. 23-мӗшпе 38-мӗш шкулсене кӑҫалхи авӑн уйӑхӗччен туса пӗтерӗҫ. Ҫиччӗмӗш шкулти тӗп юсава вара 2024-мӗш ҫулта кӑна вӗҫлӗҫ. Кунсӑр пуҫне Хӗвеллӗ, Сад тата Университет иккӗ микрорайонсенче шкулсем хӑпартаҫҫӗ. Сад микрорайонти вӗренӳ ҫуртне кӑҫал раштав уйӑхӗнче хута яма шантарнӑ. Иккӗшне вара тепӗр ҫула хӑварӗҫ. Чӑваш Енри шкулсене тӗрӗслекен ушкӑн хальлӗхе 88 процентне йышӑннӑ. Пӗрлехи информаци кунӗнче тӗрлӗ ыйту ҫине хурав тупма пулать. Акӑ тӗп хулара пурӑнакансем Лакрей вӑрманӗ ҫывӑхӗнчи йӗлтӗр ҫулӗ ҫине ҫитме йывӑрри ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Ытларах ку аслӑ ӳсӗмрисем валли чӑрмавлӑ. Ҫак ыйтӑва хула администрацийӗ ҫитес вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Борис Андреев.